Hai teman-teman, berjumpa lagi dengan Adi di sini dan kali ini aku akan share sebuah tutorial yaitu opening typewriter menggunakan Cyberlink Power Director. Penasaran bagaimana cara buatnya dan hasilnya seperti apa? Mari kita buat. Langkah pertama, masukkan terlebih dahulu videonya di timeline pertama seperti ini. Setelah videonya masuk, kita akan menambahkan title, klik ikonnya, dan setelah masuk title room, klik plain text, kemudian pilih yang default ini, klik tahan dan tempatkan di timeline kedua seperti ini. Setelah itu, kita double klik agar masuk title designer seperti ini. Kita ganti ukuran hurufnya di 20 dan kita ganti judulnya menjadi adventure. Kemudian tekan tombol advance seperti ini. Kita perbesar ukurannya. Nah, setelah itu blok tulisan yang kita ganti tadi seperti ini. Lalu kita ganti bentuk hurufnya menjadi Ubuntu Bold. Nah, setelah tulisan terganti, kita klik tombol OK. Dan kita akan duplicate atau kita akan copy title di timeline kedua. Klik kanan pada mouse, pilih copy, dan tempatkan di timeline ketiga seperti ini. Kemudian, double klik pada title di timeline ketiga seperti ini. Lalu pilih presetnya yang ini. Dan kita masuk kembali ke tombol advance. Kita expand pada bagian border. Lalu setelah itu ganti warnanya yang tadinya hitam menjadi putih. Seperti ini. Klik tombol OK. Dan ukuran size, color, dan ketebalannya adalah 3 poin. Di sini sudah default 3. Kemudian pada bagian font face color, pada bagian opacity kita tarik ke sini ke kiri sampai 0. Lalu kita klik tombol OK. Nah, pada title di timeline kedua, double klik kembali dan klik tombol advance. Lalu tambahkan animation, pilih yang in, lalu kita pilih typewriter, setting waktunya menjadi 2,5 detik, seperti ini. Lalu, klik tombol out juga, bagian out, kita scroll ke bawah, seperti ini. Kemudian kita pilih wipe right seperti ini. Lalu kita setting menjadi 2,5 detik seperti ini. Dan klik tombol OK. Nah, semuanya setelah disetting, langkah selanjutnya adalah kita akan melihat hasilnya. Nah, bagaimana teman-teman? Mudahkan membuat opening typewriter menggunakan Cyberlink Power Director. Bagi teman-teman yang masih bingung, dapat dilihat lagi videonya di channel ini. Dan jangan lupa like, comment, dan juga subscribe. Share videonya agar banyak yang tahu. And see you at the next video.